Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Proverbio 13, versikulo 4. Nupay kasano ti panagtarigagay tinasadot iti maysa a banag, pulos adin anto magunod. Tinagagat a tao, maala na amin akayat na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sikati kaladawan, darasem, ta mga numakita na kamanin ni sir. Di mo isursurat dita, no anya nga oras asimang petak ha? Anya nga ron ti isurat ko. Ang liba ka kidin, no anya ti oras asimang pet ka? Di damat nakita, no anya ti oras nga isasangpet ko. Kanayon kalakas ta. Madaksanak matano saan ahusto ti ikabil ko. Agpirma kakit din, tao mo nagkadita ayan ti trabahom. Adda ka din ni Lara akadbak? Itay pay Hustong urad tapno da makita na trabahuan mi. Gaputa saan ang matagtagari ni Lara. Kanayon mo matan sa oran maipapan iti oras ti trabaho. Sirib kan sikap lang. Awan ngamin amuna day jakadbak. No saan ko ngayon sirag? O di awan ko mamut trabaho na. Agawa mabilangan na kita. Di mo liplipatan nga ilista amin. Tapno damat maisubmit ang nagapuanan tayo. Apay no tulungan na kami ngamin, Manong. Tapno daras malpas. Isungarot ngayon sirag ka dito. Tapno adda ibabaon ko. Akas kadwak. Ad-adon tumanen ti magapuanan da di tabangir ngam da tayo, Manong. Sana bale, tasan amiraan ni boss data. Nabayaga kong dito. Iso asyak nga rin ti agbalin a supervisor. Supervisor? Wen, masigurado. Tasyak ti kagiddan na asimrak dito'y a factory. Nodanda ni pumanaw ni Matt akas supervisor iti factory. Asino nga tati matala ka mabalin ngay sukat kan kuana. Kita no asino ti kabayagan kan kagagatan kadagiti emplyados. May mayat kumapay laang ni Matt, ngam di mat mabalin nga ikawid, talaan matan ti anak na ijay abroad. Ni kumamere a timekeeper, hangam, di nakabaalan ti umalatiw amapan iti sabali a departamento, tapilay ngamin. Marigatan lakid ti amag na. Nagagatmat ngamin iti, isuan na siya anakan ko na, kat pinagbalin ko laangan at timekeeper, gapo iti kasasaad na. May mayat ko man lalaki. Mas respetuan dagiti lalaki nga da iti babaan na. Nangrunan dagiti adalok-loko na nga teenager. Iso alalaki ko matikayat ko asumukat kinimat. Asino nga ron ti mapilim kadakwada? Bayam, kita ak dagiti records da. No asino ti kanayon amasapa. Tadyak kayat ti kanayon amalataw. Masakit ti tiyan ko analpasan na nga na. Iridep ko ba si Titi Suli? Numakita mga daumay. Ringan na ka. Kasano ngay, nadyak masiputan nga daumay, Manong. Imposible di mo masiputan. At dalat tamangig mo nga rin padak Agtugaw ka laangan di tatugaw. Saan ka maturog? Ta oras pa'y ti trabaho. Tapay nga isuro na. Kanayon ko nga aramidin da ito'y. Gimawan makadkadlaw. Sirib kan sikap, tiaramatan. Awan makaipulong no disikalaang. Ang padasam, tapaikat ka no ipulong na. Saan nakmat apaikat, Manong? Kaasin ni nanang ko no awan igatang ko iti agas na. Iso nga kinawatan ta. Hala, partakam ti agtrabaho. Tapno di damadlaw. Adi ka tultulungan, wen. Masapa ken maudi ka nga agawin. Tapno isupay ti matrabahuam. Nalawag? Adu ti orders a noodles, masapula kita amin dagiti trabahador, tapno agtrabaho da amin. Awan ti agtugtugaw no oras ti trabaho. Matungpal, sir. Gagap-gapok iti bangir a pasdak. Madama ti impake dagiti taga-impake. Masapul asakbay iti naituding a deadline, may deliveran dagiti produkto. Imbaga kon kadakwada, sir. Inton bigat ti pan nakaikarga ti produkto iti truck.
Nasayahat no kasta. Masapol kita am amin dagiti maisagana. Tapno awan ti madelay nga orders. Awan sir, imbagakon ka dagiti para karga. Masapa da inton bigat, tagkargada. Tapno masapa mat nga grubwat ti truck. Good. Madingamin no saan tayo maited ti orders iti na ito dingal daw. Ta umalis dagiti buyer iti sabali a factory. Si kansamo ti kasasapaan asumsumrak diti factory ading ko. Si kapay ti kanayon ang maudi nga agawin. Tapno ado ti magapuanak manang. Diyak met paabak ka dagiti sabali a grupo. No kasta ko maamin na grupo, di ado ko mati finished product tayo. Kasta ka di manang, nabuntog ka di ti kakadwang agtrabaho. Ay, day ta tipudno. May sa day ta aparikot. Tay kunadan, ano awan ti pusa, agraira ti marabutit. Sa bagay, pudno day tamanang. Adda di ta ti maladaw lang aruden, sa dot pa'y ngagtrabaho. Kaasi ti mang susweldo kan kuana. Awan progreso, no sadot, kan managbaybay ti empleyado. Sige nga rod manang, inna kon agtrabaho, ta isupay ti magapuanak. Dandanimad ka magabrudan ni supervisor. Mayat agundaway Sapay na anos ni supervisor tayo. Siyak ti kabayagan nga empleyado ditoy. Sigurado siyak ti sumukat kan kuana. Kasta nga tamanong. Wun. Ubing pa'y dagiti empleyado. Siyak ati maikari. Di awagan dak tumutan iti Sir. Di ka nga rod mang liplipat agbalin kanton a supervisor, sir. Basta agtulnog ka iti amin nga iparamid ko. Alaan kanto a sekretaryak. Kanayo nakmet ngagtultulnog, sir. Itultuloy mo Tapno dakkel tinamnamam nga agbalin a sekretaryak. Mary, alaman namin dagiti records mo tada kitaek. Mangrugi iti anya abulan, sir. Mangrugi iti daytoy atawen. Iti bulan ti January. Ariglado, sir. Inakalaan ijaayan ti files ko, sir. Ipan mo iti opisina ka. Adda kami ijay kan ni ma'am mo. Uwan, sir. Isurot ko. Apaman ang maalak amin nagiti kasapulan nyo a records. Wan gayam. Intun rabi adda umay mangikabil iti CCTV iti tunggal departamento. Saan mo nga ibagbaga kadagiti emplyados? Madlaw na to, sir. Iti nga to ti pakaikabilan na tapno saan anak katinilaw. No saan da tumangad, saan da manlaw. Mayat tinapanunot yo, sir. Makita no asino itati sa dot. Kamin. Sir, ato'y dagiti kasapulan nyo a records. Ada amin ditan. Agyaman ak. Rugiak man nakitaan ti kayat ko amaduktalan. Anya ti kayat yung asawan, sir? Babaan kadagiti records. Ado, ti maduktalak. Awan ka din ipaaramid yun, sir? Payaban kanto, no adamanan ka sa pulak. Adaman lang madamag ko, sir. Pudno ka di apumanawan ni supervisor? Dahita nga rutim baga na. Diyak mo, no aging kakaano ti kada na dito'y paktorya. Ay, sayang ba't nga rod ano kasta, sir? Nabayag basitin ka supervisor dito eh. Masaya nga nakmat nga rod. Ang awan mabalin ko. Anya ka di dagita papeles. Adumot. Umay ka tatulungan na kamangkita ka dagiti papeles. Anya ka di ti kitaan ta ka dagita papeles. Kitaan ta dagiti kanayon ang masapa nga empleyado. Dita ka di ti pangibasaram. No asino ti isukat mo a supervisor. Depende. Numaya ti performance na kas empleyado. Maawata kun ti kayat mo asawan. No asino ti makita ka maikari. Isunti sumukat. Apaman nga ag-resign ni Matt.
Apay abinitbit mo matantibag mo, Manong. Saan pa'y mat-apa nag-aawid? Ay, nasakit yung ulo. Ay, di mo yung bagbaga. Nagawid ako na. Kasanungay no makita na ka ni Manang Mary, Manong. Nakita ka na pa ni Jayan ni boss ije nga to. Di na makita, norumwarak. Kasanungay jay time out mo. Nalaka lang nga irasunan daytan. Anyan to ngay tibaga, Manong. O di baga ka nalipatak tinagpirma. Tanaudi ka nagawid. Kastalaeng. O sige. Pimanaw latan. Ad-addan ton asadot. No iso ti agbalin a supervisor ako nana. Makitam ka di ti records dayto agnagan iti Lara. Anya ti may papan iti dayta. Kanayo na masapa kan maladaw nga agawid. Ngam saan anabaybayadan ti overtime na. Ta saan mat ang nagfa-file iti overtime. Kita man ti records na. Kanayon ang masapa. Ken kanayon ang maudi nga agawid. Ang daytoy mataw ni. Kanayon ang maladaw. Ken adu tilangan na. One, kat ni Lara, no agsabat kami, nadayaw kan narespeto. Uray siya. Narespeto kan naisampay. Kasla nasaya at tao. Kat daytoy matagnagan iti Tony. No kanayon amana daw, masapol nga ijay ayan dagiti agkarga kan agdiskarga ti pagyanan na. Mayalis to day ta tao. Ijay ti rumbang apagyanan na. Kat no saan na makaanos, hadda kan kuha na day ta. Sir Henry, adto yan ti resignation letter ko. Agyaman nak iti kinasingpet yo, kas boss kada kami. Ay nasingpat kamot nga empleyado. Ahon gayam, maangain tun umay alawas ti programa ti factory. Kaya't kung adda ka, tasan ka pa'y mat nga ag-flight. Ay kat, bakay dayawak ti umay tumabuno iti anniversary ti factory, sir. Akas panagyaman ko mat iti kinapunom kas empleyado. Nabayag ka mat dito yung factory. Saan ko mat amalipatan da ito yung factory yo, sir? Uri adda akon iti sabali apagilyan. Sila lagi paktulat ta. Namnamaak nga ron ti kaadam iti day tangal daw mat. Ti anniversary ti factory. Ibagayon to kadi, no asino ti sumukat kanyak iti day tangal daw, sir? Maawis tayo kano amin at tumabuno iti maangay nga anniversary celebration ti factory. Mabalin nga i-anunsyo ni sir no asino ti sumukat ken ni supervisor. Nalabi ta kasta. Ngam, adun to ti sorpresa ang maimatangan tayo iti day tangal daw. Wala. Pakaragsakan tayo amin at tumabuno. Saan ka di masapol formal attire tayo iti day tangal daw? Wala. Akas pang respeto iti panang celebrar tayo iti day tangal daw. Nangag mo, Lara. Masapol, formal attire kanto iti day tangal daw. Tapno maibagay ka kanya. Nasken ka di pa'y, Manong? Una, si Kamit. Alangan anak ka formal attire hak. Idinto ta naka-casual ka lang. Oy, sana bagay ti kasta. Madi akitaan. Kita tanalpas tayo nanangan. Kaya't ko nga ipagsa ti panagyaman ko kanimat. Adaytad ko a certificate of appreciation. Akas tanda ti kinapununa nga empleyado. Ay, congratulations iti pamadayaw, supervisor. Asino nga iti sumukat ken ko na, boss? Kadagiti nakita mi a records amin ti trabador. Adda ti kanayon ang masapa. Ken maudi nga agawid. Kat iso ti maikari nga agbalin a supervisor. Sino nga ta? Asino ay? Kat sapay kuma, tatong palan yu amin nga ibagana. Taison ti sumukat a supervisoryo. Asino nga, boss? Kahit kung ipakita kada kayo ti monitor ti CCTV. Makita yu dita tinapudno nga empleyado. Ala, kitaan nyo.
Gitaan nyo ni Tony, oh. Maturog, oh. Ha? Ni Lara ti sumukat ka supervisor. Kat si kamat Tony, mayalis ka iti ayan dagiti para bunag iti produkto. Anya, agbalinak a kargador. Nagkasang matin dito. Kababain. Puunan ti kinagagat tapno magunod ti arapaap. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.